Kardom, pini birta arju-ik tha, pini prime time birta thanbang pini neli Sami Hombari Killingpi. Aphrangsi birta angton pen chepajirmi damde aphrang aphrang birta angkungpi arju-ik tha. Karlitang Sumila Ronghangpi ahem APHLC asongja pu atum kahumri dam. Rongthilu along cheroktok amei kangni pon. Karlitang Sumila Ronghangpi apharman ongdung ahamphang asong atum pen along along chekimo asai kedeng pon. Birta angkungpi arju pon-ikdet aphi puthot birta angton pen chepajirmi dam sinang. APHLC asongjapo J.I. Kathar lapen Vothatlangso LA Bikram Hanse lapen APHLC klembangphu atum pen chelangpet pen Karlitang Sumila Ronghangpi ahem kahumri dam. Kedamtang Jangmipo niphai 22 arni Roha arong along kedo Prakash Chandra Borthakur lapen asopo atum aphan Karlitang Sumila Ronghangpi aphan kerosene kechor pen apran kendet abangphu atum aphan law and order ateng pen ingsai vek nangji lapen ahokpet ingsaise pulote mo mo ta choklem bomlang lapen Karlitang Sumila Ronghangpi aphan chot ta kali, lasonsi banghini bangkethom bak dolo, lason mek langno ot langno choklem pen hem nangtoi lapsi ke-ong. Lasi sai chokje Karlitang Sumila Ronghangpi ke kopai kelangno pen ajok apran dam nangjuilo puta ningje pon. Lapen non kedobom asorkar atum la-an ke chelangle ong puta ningje pon. Bangso Godam Ronghang arong along thangta kachingthur avarsai ave, me ave, lapen kemesen osomar kacharli adim ave do pusitame lothan bang atum amethang aksai chiklemkle dam bangve pen ajok nonke labangso kesung chetong nanglo kalima puta karju pado pon. Karlitang Sumila Ronghangpi aphan chot kali, mo kevangjilang ke komat koson abangphu ton lapuson akesung chetong pune. Lasi Karlitang Sumila Ronghangpi aphan apran kendet abangphu atum aphan ahokpet alam ingsai vek nangji, hem kangsam beng chokchot ke chokche, labanghini atum aphan kokthat pivek nangji puta akehai Kathar sangho pen ningje pon. Lapen Roha arong along kedo abangphu bangpi sitame hem chevan-et nangpo, lapen amethang methang ahavar along le lo kecharli sitame pacharli nangpo puta ningje pon. Lapen J.I. Kathar kaningje pon amethang kungri pi along kangpu pon a-school do hadaksi admission sita kejoi pen piponpo puta ningje pon. News Desk Report, News 24 Karbi Anglong. Dak nelitum Kudam Ronghang arong nanghumrilo, ladak vangve ako la Sumila Ronghangpi aphan kapithi, Prakash Borthakur lapen asopo atum kapithi, ha Roha along arnisi 22 arni kapithi alam, April 22 arni. Laso alamsi nelitum vanglo pen dak vangve ako nelitum ha DC along isi lo ta pitekanglo, alo kepitekang, alo kepitekang ta lahelo, lahelo nelitum DC, Nagaon DC aphan lo kepitekang. Lapen laso lo kepitekang along nelitum aphrang Council aphan lapen CEM aphan lapen ke Diphu a-DC aphan lapen Hamren along kedo a-DC aphan nelitum kepitekang, kepidam do aphrang Sixth Schedule Implementation Committee pen ningkan phli aphrang lapen kachetong tekang do laso alam. Athema non det kali, aphrang pen nelitum arjulonglo, osomar atum dak keduk pen ajok, school kave pen ajok, monit atum keduk pen ajok, osomar atum lo pa, seta osomar atum ke lo porhe ingtung, la amatsi alanglitum ha Nagaon lapen Morigaon district jasemet ke lapen Kamrup ta bidun lapen ke atike te Hojai district ta do mene. Laheihui along bidun-olo lapen latum aphan chenekpikpo alam ta arjulonglo, thi ta thilo, la non Sumila Ronghangpi le kithi paphrang cheng kalilo, aphrang ta thilo. Morinto asor ta neliphan nangthan, asopo a kithi arpum ta chelongdedetlo pu neliphan nangthan. Lapusi nelitum CEM lapen DC atum along lo kepitam tang do. Non nelitum aphan nangpuji mene, ajahak atum kipu pusi pu. La Sumila Ronghangpi kithi pen ajok nelitum APHLC atum political avarsai kacho-endun pusita lang kali. Ningkan phli aphrangsi nelitum kepu-etlo laso alam. Lason cheplang vareji pu. Lasi school biserak nangji, lapen school ta ha high school anta bidet nangji, lapen ke hostel bi peme nangji pu. Arloso aphan, pinso aphan ta hostel bi nangji. Neli suggestion ke rong 20 pen kapangrum lapu kali, rong 20 pen elong adim, high school, hostel mesen, lapen master atum kedo athai ta mesen, lapuson a school thik pidet nangji pupe te ilitum Karbi lapen Inglong a-osomar atum thu ke lasonsi ha keche atum ahem dodunpo, hadak ke ban sot si kedodunlo, halatum aphan ajahak atum aphan ke akeng hikuli pen kokling lapuson ta longdunlo. Ilitum Nagaon District Karbi Students Association atum kapejokdun tang ta dolo son. Lapen non ta ako inut dolang. Lapu Chinthong anatthu pen elong arong adim pen. Haladak non ta do, ningkan phli lo ne pi ne pusi pu non anta a-oso aphan chevan longlelang, alam non anta dolang. Pen sonsi do-olang ha Amri pen ta do pusi pu ha Morigaon bethe ta. Lasi laheihui atum aphan survey et nangji pu arong tin. Ilitum Social Welfare Department along lapen Medical Department along lapen la Rural Development Department along kam keklem arong arong, Gram Sevok pi ne ASHA pu pi ne atum dopik. Alanglitum aphan logai ra, alanglitum aphan pura order pira survey det nangji. Lapen survey det pen alanglitum aphan survey pen longlok chot le ingsamri le keklem nangji ta kalilo, alanglitum vandetsi dak school akeme kimpidetsi dak school paporhe nangji pu lake netum aphrang pen pu-etlo. Lasi pini ta la ningkan phli aphrang netum kiputang alamsi pini ta ako puthu lethotlo. Lapen council lapen Diphu a-DC lapen Hamren a-DC klemkledet apotsi nelitum Nagaon a-DC along ta ako pini. Lakha 21 Borjan constituency keparlo lapen lakha 19 Dhansiri constituency keparlo Rongthilu along ta Karlitang Sumila Ronghangpi aphan kachikimo asai dengpon. Pini arni kangsam porphai 4 ra chitim apor Rongthilu lapen Rongplimplam ahavar arat chingrumsi tongsekot cheroktok amei phapon. Bangso amei along jasemet patir pipon lake Rongthilu havar amei, ameiphu On Teron chepahemphuponsi Karlitang Sumila Ronghangpi aphan kachenek kaholo pen apran karmutdet abangphu Prakash Borthakur lapen asopo Nayanmoni Borthakur atum aphan kokthat pivek nangji lapen jongsi ahokpet akangsai longle pulote kachesong ke sangse pusi ase kethe pen hang tarampon. Havar amei ameiphu On Teron kaningjepon Karbi Anglong Autonomous Council atum akleng sarpo Tuliram Ronghang education amo paphrangpon onanglang pusi choningri padopon. Manja pen birta pangdakpon Sanjit Tisso, News 24 Karbi Anglong. Pini ladak kachetong alamthe ke maduta chinilo, ilitum imuso Sumila Ronghangpi aphan ilitum justice longvek nangji, kokthat pivek nangji, hala kapathi me kekai abangphu atum aphan. Lasi na la Rongthilu arat, Rongplimplam arat atum sitame la hala ko pine kepathi atum aphan justice pipet tike nelitum Rongthilu Rongplimplam ahavar sitame nelitum kaiketa chesong verji, justice pipet tike. Lasi kaiketa Rongthilu Rongplimplam arat atum ta la justice pipet tike kaiketa non lason apor chetong ver nang. Lasi pin jongsi chesong rap pudam mo ahokpet kachesong tovar along jongsi lakh lakh a-Karbi sunai tame sun bang dopo sun bang. Lahelo netum pini pen kethan kangtung alam. Ane nanglitum la non KAAC kachari atum aphan nanglitum kopi alam atum chini kangtung ke? Ahokpet abang ke neli ke kaiketa ningjebom. Labangso akesung ke lake lamso akesung kali. Lapen lake menmen le la ingsu nangborak ma chehet joklo medet pu akesung kali. Non amat ta ilitum chini, Nagaon, Roha, Morigaon pen chenglok, Lanka, Hojai pen chenglok, 500 sose 10,000 le kai Karbi osomar atum hadak dolang. Non la Karlitang Sumila Ronghangpi asonthot non kachinek holo bom tahailo. Alanglitum aphan ta arnivang kachinek kaholo ketheng kechok do tahailo. Halatum aphan komantulo pajok do tahailo. Halatum aphan kachip muthilo aphi, alangtum aphan bang cholang remdet aphi, alangtum aphan bang chenek holodet aphi, non asonte ako ilitum melur kai lipoma, chesong lipoma. Si labangso akesung pen kachepajokji aphan ke Karbi Anglong Autonomous Council atum arpu dengvek nangji. Alanglitum la kadokave osomar bang ko-an do pangthek pame nangji. Pangthek-et pen alanglitum aphan labang ahem kedodun pen pon-et si, pon-et pen alanglitum aphan kaparengji avarsai sikpi nangji, lo kapacharli avarsai. Alanglitum aphan nangsi pu pon-et pen rong pamanghu damprong pada ako chevangliji alang. Pini Rongagora havar along along KSA, KSYF atum patirpi ponsi Karlitang Sumila Ronghangpi aphan kachikimo asai dengpon. Karbi Anglong atok ano lapen pirthe adang along akhei tin atum anta Karlitang Sumila Ronghangpi aphan chikimo dun lapen kachesong chimit me pinlang lapen nonpu anta chesong bomlang. Lason thakthaksi Nilip ahavar along KSA, All Nilip Youth Association lapen sarpi sarpo ongdung atum armu chetongsi akeng pen kilometer 5 ajak keding damsi melur kaiponsi chikimo dun. Laso along Sujit Timung, Bilison Terang, Longbir Singh Tisso, Nirson Rongphar, Ronjit Rongpi lapen ongdung bang 300 sose arat atum chetongdunsi Karlitang Sumila Ronghangpi aphan apran karmut det Prakash Chandra Borthakur lapen asopon Nayan Jyoti Borthakur atum aphan kokthat pidet nangpo pusi hang jojo lapen laso along ingsai pame nangji lapen kokthat pivek nangji pu kehang pasopon. Lason thakthaksi Rongagora ahavar along KSA lapen KSYF atum chepatirpi ponsi Karlitang Sumila Ronghangpi aphan chikimo asai dengpon. Bangso amei along Raju Tisso, Rongagora Government ME School thanbang alangli kaningje pon atengke Prabhas Chandra Borthakur lapen asopo Nayan Jyoti Borthakur atum aphan prapjin pen akangsai enpon nangji pusi ningje pon. Anparta ongdung arat atum kataram pon atengke Karlitang Sumila Ronghangpi aphan apran karmut det atum aphan kokthat pipe tik ke ning ingsamse puta hang taram pon. News Desk Report, News 24 Karbi Anglong. Solo, late Sumila Ronghangpi, alangli bang akhei ahem kedodun pen ajok dikha longji mene, lapen bang bang ason thek muchot, rek muchot thekji aphan, mate mo aphi akai aphan mesen me-et pen akedo kethak longji, laso aphansi hikha kacharlidun aphansi dodunlo. Ilitum kadokave atum ta arjulonglo. Alangliphan koson pensi la-an kachinek kaholo pen apran endet la-an kevi ma. Neli ke ahokpet pen ke neli methang tame neli sopi banghini do. Emethang lang un-e matha un-e pen la-an kesung ba la-an ning ke-oi ning keduk angbongsi kedo. Si pini nanglitum athengno mate nanglitum kadokave aphan kachiningridun alamthe lahelo, labangso alamthe pontha. Jate government pen kangsai anatthu pusitame lapen la social organization ba ajat organization atum an tame non ta chelangpet pen klem ponpiklo. Pen alanglitum aphan justice kelong pameji aphan mate ahok akangsai kelongji aphansi neli Arnam aphan ta cho-ardom. Lapen jitu kephovek amuso alanglitum aporiyal atum aphan nyai mate ahok justice kelongji aphan ilitum kadokave atum ta bor-i pon nangji. Kadokave rat aphan neli kachiningri kangtung abang ke lapulo, mane so-arlo aphan pulo tangte kecholangrem mate kechinek aphan pulo tangte phasi pinang labangso aron abang prapjin pen sorkar ahin aphan sitame matha nang dak ajati alam abang. Lapen Sumila Ronghangpi aphan non kachinek abangphu atum aphan pusitame alanglitum prapjin pen kokthat pinangji pusi neli kadokave aphan ta chining. Pini birta la-ansi kangton-iklo, dome thakme, kardom.